Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali utawi PKB kaping 47 warsa 2025 pacang kabungkah Menteri Kebudayaan RI Fadli Zon. Sapisanan nglepas pawai Ped Aya, angga seniman nureksain ring sajeroning sesolahan PKB, mangdane setata eling madasar saking spirit tari Siwa Nataraja. Sesolahan Siwa Nataraja pinaka prabawan Dewa Siwa dados pragina agung semesta kosmik, spiritual miwah filosofis. Sane kadadosang ikon PKB, nanging nenten kadadosang sumber inspirasi dinamis ring sajeroning ngripta kesenian Bali ri tepengan mangkin. Seniman sane sapisanan pinaka dosen ISI Bali, Doktor I Kadek Suartaya maosang, Siwa Nataraja anutin ring dresta Siwaisme ageng pisan yening selehin saking kaperluan spiritualitas Bali. Utamannyane sane kalimbakang nglintangin kreativitas seni, tari, karawitan, sastra, kantos rupa, sane taler pinaka cihna pancakritya. Nanging samaliha ri tepengan mangkin arang kapanggih ring sesolahan PKB, ingen drama tari, karawitan, puisi wiadin karya rupa, sane sapatutnyane Siwa Nataraja kadadosang sumber kreativitas utama. Prawartaka ring PKB taler karasayang nenten nyelehin kawentenan inucap. Siwa Nataraja nenten wantah cihna mlebur nanging taler dados harmoni estetika Hindu, Satyam Siwam Sundaram, indik kebenaran, kesucian, saha keindahan. Pesta Kesenian Bali kini memasuki usia penyelenggaraan yang ke-47 tahun. Dalam perhelatan ini terdapat satu simbol yang senantiasa terpampang megah pada logo resmi dipajang di puncak Candi Panggung Ardha Candra Taman Budaya Bali dan ditebar dalam spanduk acara. Namun kerap luput dari telaah mendalam maupun perwujudan artistik di arena utama kesenian Bali itu sendiri. Ia adalah figur Siwa Nataraja, Dewa Siwa sebagai penari agung semesta, kosmik, spiritual, dan filosofis. Ring sesolahan Siwa Nataraja pinaka wentuk paneleban Satyam Siwam miwah Sundaram, ring samian paannyane madaging basis visual tur semantik, sane kalimbakang dados estetika tari Bali. Siwa Nataraja nyihnayang agengnyane kawentenan Siwa Nataraja sane kadadosang inspirasi, nanging sering nenten kaelingang olih para koreografer kontemporer Bali ring PKB. Sweca Bali TV.